Fundashon Heart Center Leadership a keda kreá dor debí ku a mira ku tabatin nesesidat mirando ku hóbennan di nan mes falta algu i ku ta kondusí ku nan no por funshoná kompletamente i den bida nan ta haña diferente risikonan ku nan no sa ni kon pa deal ku nan. Sin embargo, e fundashon aki t'ei pa yuda kada un di nos hóbennan ku ta kere òf ku kier krese pa ta un mihó persona den futuro. Pa un mucha kaba su estudio ta nesesario pa por sigui den bida, pero personalmente e desaroyo tambe mester tuma lugá. Tin hopi hóbennan ku nan ta bai skol bèrdat òf nan ta nan ta drop out pasobra ku nan ta falta algu. Anto naast di lokual ku nan ta siña na skolnan mi tabata ripará si ku Momento ku nan bai traha pafó òf nan bai loop stage òf sigui studia, nan ta enkontrá challengesnan ku no a prepará nan pa deal ku esei. Esei ta por ehèmpel nan self esteem, kon nan ta haya feedback, kon nan ta mira nan mes, kon nan ta traha huntu, Eigenlijk pakiko nan ta para y dus kiko nan ke logra den nan bida. Nos tur na dado momento ora nos ta chikito nos kier bira algo ku nos gusta, dus nos ta kumsa pa bo sa nos kier ta kasa ku un prins, nos ke hasi esei, ma Despues nos ta perde e soño ei. I na dado momento tijdens nos, ora nos bai skol, nos ta ripará ku tin hopi kosnan ta kambia nos tambe. I e potenshalnan ku semper nos ta, ku nos tin eigenlijk, nos no ta logra pa saka nan. Den e momentonan aki, e fundashon ta traha direktamente ku skolnan pa asina por atendé ku hopi mas mucha den su totalidat. Pero e intenshon ta pa duna un ayudo individual tambe. Importante ta pa e training aki kambia e muchanan positivamente. Nos a kuminsá na Middag Mavo na aña 2014. Nos a enkontrá hopi kos ku nos mes mester a siña di dje i nos dor di e programa, e training ku nos a duna si nos a wak den nos a hasié na aprel i na mei nos a tuma e evaluashon. Dus di aprel di ora e hobennan a tuma e training nos a ripará ku verzuim a baha, dus e hobennan a kuminsá bai skol mas mas frekuente, e puntonan a subi i nan motivashon tambe a subi. Anto toevallig minister van Onderwijs señora Hooyboer a a bishita e skol ei un luna promé ku nos hasi e training, anto nos a invit'é tambe des dentro e train ora ku nos ta kabando ku e training anto el a mira e kambio di e hobennan anto el a bisa kon e training ei por a kambia e hobennan asina hopi dus el a mira el a papia ku nos anto aña pasa nos ta tin e placer i i ku el a krea fondo pa nos por a hasié pa tres otro skol. Den e parti ei nos ta nos a ripará si ku e mentorenan nan bista riba kon pa anda ku hoben òf kon pa motivá nan a kambia. E hobennan tambe ku a partisipá a manera van hey mi mi por kis otro kos. Dus di e banda ei nos ta ripará pero nos Mi nos a nos ke midi. Aña pasá, ku e muchanan di Maria College a haña e kurso aki, esnan den èksamenjaar a skor hopi mas ku e aña anterior. Nos sa si ku manera aña pasá ku nos a duna training na Maria College pa e èksamenjaar, e resultadonan a subi kasi ku 18%. Dus nos sa e ora ku e ta bayendo bon. Nos nunka nos mester lubidá ku e maestronan ta manera e studiantenan mes a bisa, nan tambe ta human beings. Dus momento ku nan ta pará den nan dilanti klas, nan ta fungi komo maestro pa duna nan kennis over, pero tambe ku komo hende nan ta Mira tambe kosnan ku ta pasa ku nos hóbennan. Dus e maestronan un kos ku mi kier duna bo sa duna nan ta ku pa nan ta nan mes. Momentonan ku bo a bisa komo persona bo ta pasando den un rough time òf kos, be honest, be honest. E hóbennan ta apresiá esei mas ku ora ku nan ta wak bo komo un. Gewoon un leerkracht ku ta streng, ta duna bo straf of ta kore bo tras. No, e nos a ripará ku momento ku bo ta laga e maskara ei kai, anto bo ta care pa e hoben den bo klas, bo ta saka hopi mas di un persona asina. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E fundacion tin hopi trabou, pero kier duna un mensahe cu den mundo cu nos tur ta bibando actualmente, den hopi aspecto emocional y verbal ta y hopi biaha esaki ta afecta e mucha di un edad hoben cu no tin experiencia, unda cu ta cambia su desaroyo di crecemento mental y esaki ta crea un hoben diferente den nos comunidad cu no sa kico ta principionan real y con pa atende cu esaki. P'esey e fundacion aki a dicidi di lanta y duna aporte pa asina hobennan cu nan por ta diferente y ta un miho persona.